semuanya, al-ulama, baik perempuan atau pemuda, yang semuanya kami hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menurut saya, ibu-ibu, nulle tau ada mengkiriki, ibu pakkolingi. Jadi, iyaro de naujawab selleng, mello lakka, mawani, de naleppo inrenna. Jadi, pakkolisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manessa mani mana nigi inrenna dulu. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala habibina wa syafi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, sidang jamaah maulid kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka acara napatengngi panitia masigi itu terkait masalah maulid besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko meloki mabbicara, narekko meloki mabbicara bahasa Arab, iyaro ammolikengnge tabbuai, tabbagi duai. Ada yang disebut dengan maulid, ada yang disebut juga dengan maulid. Itu pada-pada bahasa Arab, nekke sesat bettuanna. Engka makkeda maulud, engka makkeda maulid, dan itu sama-sama bahasa Arab, akan tetapi sisala maladde bettuanna. Makkeda ulama bahasa Arab, to accata, makkeda yasengnge maulid berarti menunjukkan hari kelahiran Rasulullah, itu 12 Rabiul Awal. Esso Senin terjadi Nabitta. Itu yang disebut dengan maulid. Narekko to makkedaki maulud, berarti bayi yang dilahirkan. Salah di. Jadi makkedaki maulid, berarti maccelloi wettunna jajinna Nabitta. Itu 12 Rabiul Awal. Narekko to makkedaki maulud, makkebettuangngi Nabitta, bayi yang dilahirkan. Akan tetapi, engkana statement makkekkue, engkana golongan makkekkue, Pak. Keras sekali ketika dia berbicara. Aga napau makkeda bid'ah yasengnge maulid, haram dikatakan yasengnge maulid. Berarti makkedai bid'ah yang dikatakan maulid, seakan-akan dia membantah takdir Allah melahirkan Rasulullah pada waktu hari Senin. Naccangngi Nabitta jaji esso Senin, nasaba naccangngi makkedai maulid, de nakkeda maulud. Maka peringatan maulid ini adalah suatu dalam hukum fikih itu disebut dengan istihsan. Anu makessing pegau yasengnge ammulukeng. Akan tetapi mega sero-sero selletta, melo napakalonto-lonto, makkedai bid'ah yang dikatakan maulid, sekalinna sirah nabawiyah itu dibolehkan, napada-pada metoi. Na iyaro yasengnge maulid, sirah nabawiyah, sejarahna Nabitta ibaca, sejarahna Nabitta ijelaskan. Itu yang disebut dengan maulid. Kemudian, engka salawat itu terdapat dua rahasianya, dua nama rahasia Rasulullah. Biasa yang telinga makkeda salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ada juga mengatakan salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Menurut pendapatna Anre Gurutta, Profesor Nasaruddin Umar, napau makkeda salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Yasin dan Toha itu adalah nama rahasia Rasulullah. Jadi asal rahasiana Nabitta Toha dan Yasin. Iyaro asal rahasiana Nabitta. Sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkedai Sayyidah Aminah, upoadai dalam kitab Sirah Nabawiyah, makkeda, de nengka urasakan yasengnge nyameng ketika saya melahirkan si Ahmad Rasulullah. Jadi, indo'na Nabitta ritella Sayyidah Aminah, pura napoada makkeda, kenikmatan yang paling terbesar yang pernah saya rasakan adalah kenikmatan pada waktu saya melahirkan Rasulullah. Karena kenapa? De nengka narasakan peddi waktu najaja malebbina Nabitta. Itu menunjukkan bahwa Rasulullah tidak pernah berbuat durhaka kepada orang tuanya. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, banyaknya ulama yang di Indonesia, egana to panrita ku Indonesia, yang rata-rata yang diperingati, yang rata-rata yang diacarakan adalah hari kematiannya. Anre gurutta Sade, anre gurutta Kali Sidenreng, anre gurutta Sanusi Baco, yang dirayakan adalah hari kematiannya. Maulidnya naseng toleng. Akan tetapi Nabitta bukan hari kematiannya yang dirayakan, akan tetapi hari kelahirannya Rasulullah. Itu menunjukkan bahwa Rasulullah tidak pernah mati untuk umatnya. Sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inarekko meloki mabbicara yasengnge Nabitta, iyaro sitongenna Nabitta tabbagi duai. Tabbagi duai. Engka Nur Muhammad, engka Muhammad mattongeng-tongenna. Jadi, tega namassu, to panritata makkeda tega imassu Nur Muhammad, itu adalah bukan Muhammad, tapi nurnya. Tega dalle'na, itu dalle'na pakorangnge. Qad ja'akum minallahi wa nurun wa kitabun mubin. Telah datang ke, jadi engka ko makkeda degaga dalle'na Nur Muhammad, pitaki ro ayat. Itu dalam Quran surah At-Taubah. Itu ada. Magi parellu balettu iyagaga. Karena pada waktu Nabi Adam alaihi salam waktu ku suruga, engka nitai asenna Muhammad sibawa asenna Allah. Erang pangulutta Nabi Adam ri wettu. Jadi makkedai Nabi Adam, tennia to sembarang yasengnge Muhammad. Tidak mungkin ditulis namanya oleh Allah di pintu surga kalau bukan orang yang biasa. Sehingga Nabi Adam makkutana ku Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, niga yasengnge Muhammad? Siapa yang dimaksud dengan Rasulullah? Siapa yang dimaksud dengan Muhammad?" Aga napoada Puang Allah Ta'ala? Makkeda bennengnge, degaga iyaro asengnge. Bennengnge degaga itu Muhammad. Saya tidak menciptakan kamu, wahai Adam. Jadi Adam pada waktu itu heran, makkeda maneng Puang Allah Ta'ala, dan malebbi ladde iyaro yasengnge Muhammad, sehingga Nabi Adam meminta kepada Allah, "Eh Puang, itakka tegi tappana Rasulullah, tegi tappana, tegi yasengnge Muhammad." Jadi iyaro pangulutta Adam pada waktu itu meminta kepada Allah, mau mati kami pakkita batinna, naitai tappa mallahirenna Nabitta. Sehingga Puang Allah Ta'ala dalam sebuah riwayat, nasuruh pangulutta Adam alaihi salam, napasiruntu indo jarinna, kemudian membaca, "Marhaban ya habibi, qurratu aini ya Rasulullah." Sehingga iyanaro makkeda to panritata, narekko bangngi pabangngi, narekko bangngi pabangngi, makkedai, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka kita disunnahkan, dianjurkan oleh ulama kita menggabungkan kedua induk jari kita, ipasitumpu induk jaritta, ibacai makkeda, "Marhaban ya habibi, qurrata aini ya Rasulullah." Narekko malampe ladde'i, parellu ibaca makkedani, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," wekkatellu, kemudian iseppung. Iseppung, kemudian kita menggosokkan di mata kita. Naseng to panritata, ku engka tau istiqomahkangngi iye amalae, massalawa nabacakang matanna wettunna bangngi pabbangngi, makkeda, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka sesungguhnya dia tidak pernah merasakan yang namanya penyakit mata. Alhamdulillah. Ibu, oh Ibu, gimana dodong? Oh, oh Ibu, meloka makkutana. Iyaro Nabitta manusia biasa ka, iyare'ga manusia luar biasa? Engka na mette luar biasa. Maka kau sependapatna Bapak e, Bapak? Iyaro Nabitta manusia biasa ka, iyaro luar biasa? Oh, makkoni. Makkeda tega jawabanna. Engka na makkeda biasa, engka na makkeda luar biasa, tega na cocok. Jaji iyaro Nabitta, iyaro Nabitta, Pak Bu, narekko meloki mabbicara lahereng, narekko meloki mabbicara biologis, iyaro Nabitta pada leppai rupa to biasae. Iyanaro narampe syairna bahasa Ara'e makkeda, "Muhammadun Bashir kal Bashir bal huwa yaqutul bainal hajar." Iyanaro tu ibaca, kuburaki maddate ibaca, "Muhammadun Bashir kal Bashir bal huwa yaqutul bainal hajar." Aga bettuanna? Tennya hadis, tennya Akorang, nekia syairna mi to panritae makkeda, iyaro Nabitta Muhammadun Bashir, pada to biasae, kal Bashir, pada leppa to biasa ladde'e. Bal huwa yaqutul bainal hajar. Nekia maladde engka passisalai makkeda iyaro Nabitta sibawa to laingnge, iyaro Nabitta padawi ulawengnge, padawi logam mulia dibandingkan dengan bainal hajar, dibandingkan dengan batu-batu yang lainnya. Iyaro Nabitta. Sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro narampe to panritata Syekh Ja'far Al-Barasanji laleng kitta'na makkeda, "Anta nurun fauqa nur." Aga bettuanna? Dia adalah Rasulullah di atas cahaya lagi cahaya. Yase'na cahaya, sehingga engkana to panrita makkeda, "Anta nurun fauqa nurun," itu adalah perkataan yang sesat. Engkana poin ro. Nasaba napahangi makkeda nurnya Rasulullah itu di atas nurnya Allah. Padahal de nakkibettuangi makkero. Nekia nurnya Rasulullah itu di atas lagi cahaya. Matanre cahayanya daripada cahayanya malaikat Jibril. Itu yang dimaksud oleh panritata makkeda, "Anta nurun fauqa nurun." Rasulullah adalah cahaya dan di atas cahaya. Yase'na cahayana Pangulutta Jibril, korona monro cahayana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ku ipoi asenna Nabitta, jadi, ipoi asenna Nabitta, engkaki massalawa. Maka dalam hadis itu dikatakan, makkeda Nabitta, "Sisekke-sekke'na ummakku, narekko engka ipuada asenna, asekku naseng Rasulullah, maka de nassalawa, iyanaro sekke'na yasengnge lino." Jadi, engkaki marengkalinga asenna Muhammad, narekko de'to massalawa, imuki sekke'na. Iya, Pak. Karena Rasulullah itu adalah utusan Allah. Sehingga makkedai to panrita pattarekae, napau, "Ajja massalawa, de missengngi sima'na passalawae." Aga sima'na passalawae? Itu adalah dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Iyaro sima'na passalawa, pattimpa salawa. Makanya, iyaro pabbarasanjie tuli nabaca "Innallaha wa malaikatahu", karena kenapa? Iyaro ni tella yasengnge sima'na passalawa. Magi, aga isi tongenna yasengnge salawa. Jadi, iyaro yasengnge salawat adalah bentuk memuji kepada Rasulullah, dan itu kembalinya kepada kita dan berbentuk syafaat. Jadi, iyaro sitongenna salawae bentuk memuji kita kepada Rasulullah, dan salawat itu tetap kembali kepada kita. Nasaba magi, makkeda to panritata, satu-satunya ibadah. Jadi, de nakkeda salah satunya, makkedani satu-satunya ibadah yang jelas diterima oleh Allah dan pasti diterima oleh Allah. Walaupun engkau dalam keadaan ria, namu mabbicara toborroko, namu mabbicara riako, nekia engka mupada ya ada, tetap diterima Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro salawat. Jadi, iyaro salawat ini namu maccule-cule miki massalawat, tetap diterima Puang Allah Ta'ala. Beda dengan sembahyang, massembahyang ya harus memang fokus. Dari itu maccule-cule, de mustahil maka Puang Allah Ta'ala, de itu massembahyang maccule-cule. Magi parellu salawati Nabi itu yang penting. Magi parellu, yang menjadi tanda tanya, magi parellu salawati Nabitta. Jadi, iyaro yasengnge salawat, tentu kita meminta kepada Allah, tentu massalawat ki yolo sebagai bentuk puji-pujian. Sehingga matanai Puang Allah Ta'ala, narekko de to massalawat, Narekko massalawa ri lalenna peruluatta, na de natarima Puang Allah Ta'ala, nasaba magi engka asenna Nabitta. Dan itu adalah salah satu keistimewaan yang dimiliki oleh salawat pada waktu itu. Jadi, Bu, oh, Bu, mana mau dodong? Bu, melo ka jere, melo makkutane. Usale upadai makkedaki sale. Dalam sebuah cerita, dalam sebuah kisah, engka bali bolata, macinna manre barongko. Ya, macinna manre barongko. Na engka barongkota idi punna bolae. Pasti yang pertama kali yang diucapkan pada para tetanggata, makkeda, de nakkeru melo barongkota, de nakkeda melo ka barongko, de, akan tetapi napuji-pujiki jolo, makkeda, "Wei, makani cantik ni ko silessureng." Betul apa tidak, Bu? Jadi, ko makkeda ko makani kessi bolamu, makani pacci bolamu, pasti dia memuji kita. Nekia makkeda, "Liwe'ni cantikna jilbabmu, eloka melli barongko cedde." Pasti matani ibu-ibu narekko de taleng barongko. Pasti, betul apa tidak, Bu? Ya, engka na makkeda, engka na mapparu, dan sebagainya. Makkeda rupana, namola ketenni uku, na makkeda mabbicara. Jadi artinya apa? Ketika kita meminta kepada Allah, tentu kita harus memuji Allah, "Ya Allah, Engkau Maha Baik, ya Allah, Engkau Maha Kasihan. Liwe' je kanjamu, Puang, Engkau yang Maha Mengabulkan segala doa." Maka matanai Puang Allah Ta'ala, na de najaba iyaro paddoangetta, makkuleppa iyaro tetanggata, iya. Narekko engka melo barongko na purani ji napuji-puji, pasti matani de iyaleng. Pasti tongeng de haji leng. Karena kenapa? Dia telah mengangkat leher kita, purani napuji-puji. Dan inilah poin pentingnya dalam hikmah maulid, makkeda ri lalengnge ammolikengnge, makkeda sitongenna harus kita perbanyak salawat dan perbanyak memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, aga alebbireng napunnai iyaro Nabitta. Dalam sebuah kisah, iyaro Nabitta, iyaro menurut riwayat e, iyaro puse'na Nabitta itu lebih harum daripada parfum kasturi. Lebih mabau daripada parfum mabaue. Sehingga engka nengka sewwa wettu Siti Aisyah, Sayyidah Aisyah, wettunna matinro Nabitta, nasussui iyaro lekke'na Nabitta, nasussui iyaro puse'na Nabitta, kemudian naperra'i, napasigaru sibawa parfum kasturi. Mopai Nabitta, "Ya Aisyah, magi muala puse'ku?" Makkedai Aisyah, "E surona Allah Ta'ala, majeppunna iye puse'mu lebih mabau daripada parfum kasturikku, sehingga meloka pasicampuri barang baui." Itu dalam satu kisah. Engka mopa laing engka benena Nabitta, ritella yaseng Ummu Kalsum. Ya, iyaro Nabitta engka benena Ummu Kalsum pada waktu itu. Mattengngangngi to matinro Nabitta, natetti puse'na, kemudian Ummu Kalsum mengambil lap untuk melap muka daripada Rasulullah karena dia tidak memberanikan cucuran daripada keringat Rasulullah itu menetes di atas lantai, sehingga naik Ummu Kalsum iyaro puse'na Nabitta. Kemudian napasicampuru sibawa wae, kemudian napaenungi iyaro nanae mabettu babuana. Masya Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro peddi babuana lapong anana naenungi puse'na Nabitta matteru baja. Jadi, Ibu, narekko lesuki ammolikengnge, napurani puse lakketta, tasussui, tasussui, kemudian alaki uwai, perrai, passingi, kemudian penung to nanae mabettu babuana, insya Allah matteru tama masalah. Sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Perbedaan secara biologisnya sibawa idi Nabitta, sibawa umma'na itu malah sisala. Karena kenapa? Ada kekhususan yang diberi oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, ri lalenna ammolikengnge, engka biasa napakengka panitia masiji makkeda engka tello Engka batang loka naseng to Sidrapi, makkeda to Soppeng batang botting. Ya. Engka to sokko dan lain sebagainya, engka to manu. Magi to riolota nafattamai telloe ku lalenna masijie, dan itu semua mempunyai makna. Engka maneng bettuanna, Pak. Jadi, de na mungkin to riolota napegoi iya agage daripada degaga bettuanna. Artinya apa? Dia tidak membuat perbuatan yang sia-sia. Jadi, pertama, makkeda to riolota, "Eh, anakku, allibu telloko." Jadi, narekko iperhatikangngi telloe, de'je nallebu, de'je monri yase, de'je monri yawa. Tette'i lebu iyaro telloe. Bettuanna aga? Engka dua ajarang wedding yala pole ri telloe. Pertama, ajja musombong, ajja murasa tanre. Kemudian yang kedua, ajja mupakatuna padammu rupa tau. Iyaro sifa'na telloe. Jadi narekko engkaki pole ammulukeng, imanreki tello, berarti de'ni gaga tau makkeda melo sombong. De'toni gaga tau melo pakatuna padanna rupa tau. Jadi narekko engka tau, Bu, Pak, narekko engka tau pole ammulukengnge, pura manre tello, kemudian napakatuna mopi padanna rupa tau, berarti makurang tello. Sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kemudian yang kedua, yang engka ritella yasengnge batang oki. Iyaro yasengnge batang oki engka aggurung maraja pole yakkoro. Makkeda iyaro okie, narekko itebbangi, dia tidak akan mati kecuali menumbuhkan tunas satu, menumbuhkan tunas satu. Artinya apa? Aja lalo talimma ku alam sebelah, aja lalo tamate, narekko degaga generasi tabentuk dengan baik dan sebaik-baik. Iyaro akunna. Kemudian sokkoe. Kemudian iyaro yasengnge sokko, iyaro sokkoe sifa'na itu malengket. Pede kemmo, pede kemmo masseddi. Bettuanna aga, agguru maraja, makkeda narekko engkaki ammolikeng, engkaki masseddi, pede inasihatiki, pede engka pencerahan agama, tentu engkaki pede masseddi. Iyaro sifa'na yasengnge sokkoe. Kemudian, manengka to manu, biasa ada ayam. Iyaro manue, makkeda bahasa Ogina, manu, makkeda bahasa Arae, amanu. Yasengnge amanu, makkebettuangngi teppe, sehingga ku engka tau napakengka manu ku lalenna baca doangnge, berarti mello doangngi Puang Allah Ta'ala, mamarai ipassukkui teppe'na, nasaba makkeda bahasa Arabna teppe'e, makkedai amanu. Akan tetapi makkeda bahasa Ogina manu. Artinya apa? Toriolota sungguh cerdas ketika dia membuat sebuah perbuatan yang tidak melanggar daripada syariat agama. Jadi sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, makkeda iyaro yasengnge ammolikeng sebagai hikmah yang kita bisa ambil besar di sini, bahwa Rasulullah itu betul-betul sebagai utusan Allah dan dia tidak akan masuk surga Rasulullah sampai dia menunggu umatnya di siratal mustaqim. Natajeng umma'na, bahkan makkutana malaika'e, "Ya Muhammad, ya surona Allah Ta'ala, magani utama surga?" Bahkan mimbar Rasulullah itu tinggalnya di sebelah kiri, artinya jalur di sebelah kiri adalah jalurnya orang yang masuk neraka. Nakkattai Nabitta, engka-engka makkutana makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, magi mimbara'mu di sebelah kiri?" Makkeda Nabitta, "Magi mimbara'ku di sebelah kiri, seperti persis dengan hari ini, nasaba meloka minta syafaat kepada Allah, melo doangka Puang Allah Ta'ala, iyaro ummakku melo tama ranaka, melo doangi, bahkan kusujudki Puang Allah Ta'ala, mamari palette kita surga." Ini membuktikan kecintaan Rasulullah kepada umatnya itu sungguh luar biasa kepada kita. Akan tetapi cinta kita kepada Rasulullah itu dibuktikan dengan melalui perbanyak salawat. Mungkin ini yang saya sempat sampaikan. Mohon maaf lebih kurangnya, mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.